Пачхьалкхехь 11 000 сом 28 туьма ду алапийн лахара доза. Амма 7% хьехархой бу алапа оцу дозанал лахара оьцуш, Оьрсийчоьнан статистикан урхалло Росстато бахарехь. Лахарчу дозанал лахара алапа оьцуш хьехархошлахь бу Нохчийчуьра педагогаш. Царел сов ца бовлу Дагестанера церан коллегаш. Амма гайтинарг ма-дарра сурт дац, Ӏедало йоккха ял ю оцу терахьашна юкъа лерина, боху РБК агенталло. ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу Чегемехь кхело листа долош ду кӀоштан полицехь зулам толлучу декъан куьйгалхочо Киаев Азамата шегарчу белхан бакъонаш совъяхарх долу дов, боху бакъоларъярхойн «Агора» тобанан векалша. Талламо бахарехь, топ, 22 патарма а эцна Киаевс, шен белхан жамӀаш совдахархьама, даржехь диканиг хилархьама, стохка гурахь и герз а эцна, шен 44 шо кхаьчначу гергара зуда Губжокова Мадина йолчу вахна иза. Цигахь цӀийнах а хьаьжна, кехаташ хӀиттийна, шена оцу хӀусамтхов тӀехь герз карий аьлла. Цул тӀаьхьа шен куьйга кӀел болчу белхахошка экспертизе яхьийтина топ, патармаш а. Иштта айдина Губжокова Мадинина дуьхьал бехктакхаман дов Чегеман полицино. Амма адвокатийн гӀоьнца зудчун аьтто баьлла шена гергарчу стага бина тешнабехк Ӏорабаккха. Кхана Ӏийна йолуш ю кхел. Губжокова агӀор адвокат ву Мишаев Мухтар. ХӀокху шеран юьххьехь бер дерна бехке йо ХӀинжа-ГӀалин йистерчу Сулакехь еха 36 шо долу зуда. Йийначу йоӀан 4 шо бен а ца хилла. Лазийна корта а болуш, дарбан цӀийне кхачийна бер, амма аьтто ца баьлла лоьрийн иза меттадало. Кхелан медицинан талламо гойту йоӀ йиттина корта лазийна хиларна еллийла, элира Маршо радионе Дагестанан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллерчу пресс-гӀоьнчалло. Эксперташа бахарехь, аьрцачу хӀуманца дуккхаза а йиттина хилла йоӀан коьртах. Лаьцна йоӀ десте. Маршо радион цхьаболчу хаамашка дуьйру аша. Керланаш, алсам довза таро ю тхан радион сайта тӀехь, социал машанашкарчу агӀонаш тӀехь.